Pater noster, qui es in celi, sanctificetur. Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis. Santa Maria Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Santa Maria Salus Populi Romani, ora pro nobis. Sancti Michael, Gabriel et Raphael, omnes sancti angeli, orate pro eo. Sancte Joseph, ora pro eo. Sancte Ioannes Baptista, ora pro eo. Omnes sancti patriarche et profete, Sancti Petre et Paule, orate pro eo. Sancte Andrea, ora pro eo. Sancti Ioannes et Iacobe, orate pro eo. Sancte Toma, Sancti Filippe et Iacobe, orate pro eo. Sancte Bartolome, ora pro eo. Sancte Matte, ora pro eo. Sancti Simon et Taddeo, Sancte Mattia, ora pro eo. Sancte Luca, ora pro eo. Sancte Marce, ora pro eo. Sancte Barnaba, ora pro eo. Santa Maria Magdalena, ora pro eo.